ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Mas pinadali na ang government transactions sa tulong ng eGov PH Super App. Pwedeng At a rate that is too much, too much, too fast, sabi nga nila, no? And itong atay natin, it processes the fat into a well. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, saan ka man, sa buong kapuluan, sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Calbayog, Radyo Pilipinas, 882 AM. Oras naton, mga kasangkayan, 29 minutos na an naglabay sa ala 1 san kulop. Yana pa la kita nakatikang sa aton programa, nahuman pa la an ginbuhat nga 2025 post-SONA discussions, no, kun diin an nasabi nga diskusyon nagsentro sa infrastructure development ug energy security. So, mao ini an duha nga essential pillars sa pagtindog san konektado, resilient, ug future-ready nga Pilipinas. Okay, so may-ada kita panawagan didi. Panawagan kon sino man an nakakita san color yellow nga motor, Honda XRM I125, ini an urhi nakita kakulop adlaw Martes, July 29, didto sa establisimyento san Touch by Donna Salon sa merkado san RFM. Kon sino man nakakita sini nga color yellow nga motor, Honda XRM I125, alayon pag-contact san tag-ada, si Donna Robinacio, sa iya numero 0935 846 5447. Otrohon naton kon sino man nakakita san color yellow nga motor, Honda XRM I125, ini an urhi nabilngan kakulop adlaw Martes, July 29, sa may establisimyento san Touch by Donna Salon sa merkado san RFM. Kon sino man nakakita sini nga nawawara nga motor, alayon pag-contact san tag-ada, Donna Robinacio, sa iya numero 0935 846 5447. Otrohon ko an numero, 0935 846 5447. nga adlaw naman, mga kasangkayan. Aton anay bation aton kaupod didi sa Master Control, sira Monet Perito ngan si Joven Cardenas. Ngan sa ngaran san aton Acting Station Manager, Genaro Navalon, ako liwat an iyo makakaupod, Charmaine Perito. Nano na kita? Midweek na, July 30, 2025, day 211 over 365 days. Okay, so yana nga adlaw, mga kasangkayan, ano, may-ada kita tagan naton spotlight ini nga importante nga ordinansa, ano. And diri la ini basta-basta nga ordinansa, no. This is something nga talaga may-ada diretso nga epekto san aton mga kababayan, ilabi na san aton mga kabugtoan nga PWDs, persons with disabilities. So, aton pamatian hilngan ini nga ginbuhat nga public hearing, ano, dinhi sa siyudad san Calbayog, san ira draft ordinance san pagpaabot 500 pesos nga monthly allowance san aton mga PWDs. Mao daw. Pahingaga. Ayaw ta na pagbasaha an kabug-osan san ordinansa, kay an iba hiton nga provision para na iton san sanggunian, para na san aton opisina san mayor. An importante dinhi nga angay niyo hikit-an o mahibaroan an duha nga provision. Basahon ta sa in English didi. Nasiring ini nga ordinansa, an tinatawag nga PWD, para sini la nga ordinansa. Diri ini para san balaod sa gobyerno nasyonal o kanay man mga balaod. Para la dinhi sini nga ordinansa, an sinisiring nga PWD, sa in English nasiring, are those who have long-term physical, mental, intellectual, or sensory impairments, which in interaction with various barriers may hinder their full and effective participation in society on an equal basis with other as determined by the City Health Office and the City Social Welfare and Development Office. Sa Binisaya nasiring, para sini nga ordinansa, an tinatawag nga tawo nga may kapansanan, utrohon ko ha, para la sini nga ordinansa. An tinatawag nga tawo nga may kapansanan, adto nga nga maiha long term. Baga gud an permanente nga kapansanan. Diri kay yana la, diri kay buwas, diri kay usa ka semana, diri kay usa ka bulan. Baga gud siya an permanente na nga kapansanan san usa ka tawo. Nano ini kapansanan? Kapansanan san iya panghiwakiwa sa lawas. Kapansanan san iya pagpinsar o panlantaw. Nga maiha, nga nakakabalaong o nakakapugong san iya pagbuhat san mga buruhaton sugad san normal nga tawo. Nakakabalaong. Kon sugad kon an kapansanan diri maiha, ngan diri nakakabalaong san iya buruhaton, diri nakakabalaong pagbuhat san buruhaton san normal nga tawo, diri siya PWD sa ilarom sini nga ordinansa. Klaro? Baga diri na klaro? Klaro. So, Matatawag ba naton nga PWD sa ilarom sini nga ordinansa? Amo iton an didebatihan san Sanggunian. Ngan, kon sa iyo bahin, angay ba siya PWD? An usa nga tawo nga usa la an nakita san mata. Pero diri nakabalaong san iya buruhaton sugad san normal nga tawo. Angay ba siya nga tawagon PWD sa sulod sini nga ordinansa? Amo iton an aton didebatihan san Sanggunian. Damo pa ini nga mga kaso. Nasiring didi. An angay kuno, ini ha, diri, an Sanggunian, diri man nagsurat sining ordinansa. Gintuboy ini ngadto sa Sanggunian, basi i-review. Nasiring didi, usa san kwalipikasyon, basi ka makakarawat san 500 pesos. Kay kon sulod ka na nga PWD ka na sa ilarom sini nga ordinansa, kinahanglan nga rehistrado ka nga botante. An pakiana, kon sugad adto nga mga PWD nga waray pa an edad 18 anyos, kay diri pa man rehistrado, diri ba makakarawat sini nga 500? An siring pa san aton taga-DSWDO, an PWD sa ilarom san balaod nasyonal, tikang sa natatawo pa la ngadto sa edad 59. Kon sugad an aton mga kabugtoan nga mga autistic, nga an edad 7 pa la, 6, natatawo pa la, diri ba ungay sini nga 500? Adto nga mga waray buot, nga waray sadang pagpinsar san ira kalugaringon. Diri man nakakarehistro, kay waray ngani buot. Diri ba pwede kumarawat san 500? Amo ini an mga pakiana nga angay naton batunon. Sino an magdedeterminar? Nasiring didi an city health officer, city health office ngan san DSWDO, nga ini nga usa ka tawo kwalipikado na sa ilarom sini nga ordinansa. Nano an mga pamantayan? Ini la ba nga depinasyon? O kinahanglan naton ibutang gud dinhi an kamutangan gud san usa ka tawo? Nga masiring kita, adto nga natawo nga may-ada diperensya an paglakat nga diri nakakabuhat sa normal nga buruhaton. O adto nga tawo nga gin-atake sa kasingkasing nga paralisado an lawas, an katunga o an bug-os nga lawas. Kinahanglan ibutang naton. Adto nga gin-utdan tiil, o natawo nga waray tiil, duha o usa la. Kinahanglan mahibutang sa ordinansa. Basi maklaro. Kay diri nga nahibutang, mag-aaragway ini. Mahihimo nga simo. Masiring, may pakiana sa akon kanina. Ako ba nga may-ada maintenance para sa akon high blood pressure, pwede ba dida? An pakiana, balik kita. Nakakabalaong ba iton san imo buruhaton? Pagbuhat sugad san pagbuhat san usa ka normal nga tawo? Kay may-ada ka maintenance. Baratonon iton liwat dinhi sini nga ordinansa. Siring pa san aton mayor, limitado an aton pondo. Angay naton kitaon kon sino gud an angay nga makarawat sini nga 500 pesos kada bulan, kon sino gud an PWD. Diri ako nasiring nga nadiri an syudad. Kay sa kamatuoran, angay gud tagan. Pero an kwalipikasyon, angay ko marawat, an angay ko marawat, diri adto nga diri ungod nga PWD sa sulod sini nga ordinansa. Adi pa, sino an magrerehistro? Halimbawa, may-ada ako bata nga waray buot. O may-ada ako sakop sa akon panimalay nga waray sadang nga paminsan. Sino an magrerehistro sini? Sino an makarawat sa niya 500 kada bulan? Kay diri man ini nga waray buot makakapirma sin special power of attorney kay waray ngani buot. Kon sugad, kinahanglan naton ibutang nga an magrerehistro o makikita an ngaran san tawo nga makobra. Dida man ta sa mga listahan naton. Halimbawa, ini nga bata, o ini nga lipong-lipong, may nanginginano sini dida sa panimalay. An iya bugto. An ngaran sa iya bugto, may bubutang sa lista nga siya an makobra. O kon sino nga mga tawo an nanginginano, kinahanglan may butang to sa ordinansa. Ngan kinahanglan dinhi sa ordinansa may-ada kita sinisiring nga monitoring system. Kay batok la an nakobra san 500, pakakobra an kwarta diri ngadto sini nga PWD. Ginpalit la mulubulok. So, mao ini nga angay naton pagharampangan. Yana pa la. Sugad sa siring kanina ni Kagawad Ariel, bangin buwas. Pero sa akon pagsabot, dako pa an parandayon sini nga ordinansa. Dako pa an parandayon. May nangaya sa akon kanina, uri, attorney, adto nga lalaki nga diri na, di ko na luwas mo. PWD ba ito? Depende kon ano an saragpot. So, yana andam kami mamati sa niyo karuyag sidngon. Ada an mikropono. Diri kita magdidebate, ha. Mamamati la kami sa niyo karuyag. Kon aanhon san Sanggunian ngan san sini nga administrasyon, aanhon pagpanday nga waray kita mahinlikatan nga an angay ko marawat, adto gud nga angay ko marawat. So, mamamati kami sa iyo. Yana. Okay, didi, that one. Maupay nga aga sa iyo ngatanan. Ini nga kuan sa kapitan sa Barangay Rodriguez. An akon masasabi sini, sa sini nga PWD, kay an ungod sini, since 2014, nagparahatag na kay una sini nga PWD. An akon analisar an san sini, kay usahay nagsasabot an PWD ngan san senior citizen. Kay nakabutang man sa balaod nga an share sa PWD sa number 1%, kinahanglan usa la an ira share, tapos tutuon. So, pirmi nga nagsisinamok-samok usahay an presidente sa senior citizen ngan sa presidente sa PWD. So ako, pabor ko na siya sa maupay nga kinahanglan gud nga magkamay-ada gud sa mga tambuling man kay kinahanglan gud niya mga tawo doon, kay mga pareho sa aton. An ako la, sir, ginkuan ginkuha niya. Kinahanglan i-separate na gud an kuan, diri kay usahon an ira hatag. As yana, as of now, an ginhihinatag namon nga mga punong barangay san senior citizen sa PWD, usa la. So, nagsisinamok usahay, tuwa-tuwa kay labi an iba, aktibo presidente, senior citizen, kasi mao na nakauna pakakuha sa share. So, dapat unta sini, ibutang gud sa balaod. Ato nga gud, diri gud na kay lain gud an ibaw an share sa senior, ibaw an share sa PWD. Basta wala iba sa Siguro iton nga imo ginbaasoy, balaod iton sa gobyerno nasyonal. Ini, siring ko pa, an aton yana ginharampangan, an ini nga ordinansa. Waray labot ini nga ordinansa san pagkain-kain san salapi tikang sa gobyerno nasyonal. So, dinhi sini nga ordinansa, kon maaprubaran man, kon mag-alokar sin, kon mag-alotagar sin kwarta para la ini sa PWD. Waray labot an senior citizen. Ngay-an, nahingalabot ako, an usa pa nga kwalipikasyon, basi makabenepisyo an PWD. Iton nga PWD, diri naungay san senior citizen pension. Kon nakarawat na siya pensyon tikang sa gobyerno nasyonal, komo senior citizen, kon nakarawat na siya san 500 pesos, tikang sa siyudad sa Calbayog, kay senior citizen, diri na siya ma-qualify, diri na siya pwede nga PWD. So, kinahanglan kon PWD ka, PWD, o senior citizen ka, senior citizen. Diri ka na pwede magduha. Nasiring ini nga ordinansa. Ha? Ini nga ginpoproponer nga ordinansa. So, mao ito la an aton harampangan. Kon pwede ba magduha, o susundon ta ini nga nasiring nga usa la. Kon senior citizen ka, didto ka sa senior citizen. Kon PWD ka, didto ka sa PWD. Diri ka pwede magduha. Mao ito na an sulod sini nga ordinansa nga pagharampangan. So, may-ada pa? Maupay nga aga sa iyo tanan. Attorney, may-ada pakiana. Halimbawa siya, PWD siya, tas 4Ps siya. Maka-apply pa sa PWD? 4Ps siya. Depende, no? Kinahanglan nga ibutang sa minutes kon pwede pa ba an beneficiary sa 4Ps. PWD nga nakarawat sin benepisyo sa 4Ps. Sige. Maupay po nga aga. An pakiana ko po liwat, ini mahitungod po kon, what if po kon an PWD is may kaya naman sa buhay or di kaya barangay officials? So, ililista naton ini basi maharampangan, PWD nga may-ada kaya sa buhay o public official. Basi maharampangan. Diri kita makadesisyon sini yana, ha? Kay namamati la kami sa iyo. Namamati. Excuse me, adton magpapakiana, alayon, pagsumat sa iyo ngaran ngan kon taga diin ka, para maklaro namon dito sa amon record an aton mga issue. Thank you. Ano to, kay kinahanglan an aton record sa public hearing. Sige, Kapitana sa Malao. Maupay nga aga sa iyo ngatanan, an aton mga bag-angan mga city officials. Ito nga na ni City Mayor Raymond Monmon Moy. Ako ngay-an si punong barangay sa Barangay Malao, Renilda Francisco Sagala. So, siring pa man ngani kanina sa aton nag-sponsor sini nga aton ordinance. Dako an amon pasasalamat in behalf sa amon Sangguniang Barangay sa Barangay Malao. Sini nga mga ayuda sa aton lokal nga panggobyernohan. Ilabi na gud adto naton sa senior citizen nga nakaapil liwat sin 500 pesos monthly. So, an aton sa PWD, Dako liwat ini namon nga pasalamat kay may katubang na kami san aton barangay nga ayuda. Kay may mga ayuda man kita liwat para sa mga programa sa PWD and senior citizens. So, ini dako gud ini nga amon ipapasalamat sa iyo kay only here in Calbayog City nga nagkakamay-ada kita sa sugad sini nga mga programa, ayuda ngadto sa aton senior citizens and PWD. Pero an adto kanina nga aton PWD, nag-iedad man gud na sa 0 ngadto sa 59. So, once nga tumungtong ka na sa 60, diri ka na included sa PWD. So, an imo ayuda nga makukuha didto na sa senior citizens. So, an akon la dinhi nga kaibahan la san senior citizens kay kan mayor sadto, advice sa amon nga basta tumungtong ka san 60 years old, regardless kon ano an imo estado san panginabuhi, ungay san makakatagamtam san ayuda para sa aton senior citizens. Iba liwat san didi sa aton sa PWD. Kay according kanina, limitado man gud la an aton maihahatag nga ayuda ngadi sa aton mga PWD. So, karuyag sidngon, aadi ini sa grassroots an pagdetermina kon sino gud an mas nga deserving nga makaka-avail sini yana nga 500 pesos. So, karuyag sidngon, an ipaprioridad naton sini, adto gud nga mas grabe gud nga nanginginahanglan. Pero siton yana nga an tiil diri na makakalakat kay tungod diri na siya makakakuan as normal nga tawo. An adto nga usa nga mata niya buta, an usa, medyo magaan-gaan pa siguro ito kay nakakakita pa man an usa nga mata. An akon yana pakiana, an adton mga harap, kay included man ito didi sa amon sa Malahog. May-ada kami 58 didi nga PWD sa Malahog. So, dara na dida an adton mga harap. Nano niya kaharap? Kuan, naoperahan na siya, Attorney Cons. Nakita pa gamay. Nakita pa siya, pero kuan na, arapuap na ba? Kon baga sa kuan pa. Kon sugad, imo karuyag nga mahiungay iton. Oo, kay anay, lista iton nga harap, pero nakita pa gud ay ko. Pwede ba? Oo. Ano pa? Diri na siya nakakapirma, nagta-thumb mark na lang. Sige. Okay. Tapos, an bungi. Kay medyo kuan man lang ito na bungi, ini nga medyo magaan-gaan. Ano nga ina, bungi niya? Inborn na nga bungi siya. Bungi. Bungi ko didi. Tapos, so, diri ko siya nakayanan sin maupay. Diri, nguyit siya. Butang ina, bungi. Diri niya kakaintindi. Bungi. Kon makaka-avail ba ito liwat kay medyo may, diri ito niya na makakabaton. Okay. Kay harap pa ngan pa ito. Okay, sige. Inlilista ta la ito niya na. Bungi. Okay. Harap, bungi. Ano pa? May-ada liwat sa amon bungol. Bungol. Oo, bungol. Pero nakakalakat ka as normal, pero diri na nakakabati. Bungol. Pero, oo. Pero baga, included man ito siya sa medyo mild-mild. Diri gud sama sa ato nga mga waray tiil, waray kamot. Sige, pero, ibutang dida. Bungol, harap, bungol, bungi. Sige. Ito lang, asa na, adton mga naoperahan, breast, bali, kuan siya, survivor siya sa breast cancer. Basta diri na kabalaong sa buruhaton niya kon normal nga tawo. Okay. Sige. Oo. Kay included lang ito siya didto sa amon. Kon pwede ba siya diri na didto included para ma-explikaran namon. Ito lang, damo nga salamat. Hinaot pa kunta nga sa iyo paghikay sini nga aton ordinansa, mahimukso an usa ka nga maupay ngan mapinulsanon nga ordinance. Damo nga salamat sa imo tanan. Good morning, everyone. Officials and officers sa LGU. An akon, an concern po is about, first is the, ato kanina nga ngaranan nga 5,000 beneficiaries, limited, parang limited to 5,000 as initially budgeted. Tapos, an name po of the recipients, example, an adto sa below 18 years old, kun sino po an igngangaran dida sa ira mga, di ba nag-issue ID or whatever documents will be issued, mapag-recognize la as one of the beneficiaries. Tapos, an adto po nga disabled by accident or an iya sakit nag-cause sa paralysis or what, if it is determined or it can be included in the ordinance or the implementing rules and regulations of the law. Sige. We will include that in the deliberation. Maupay nga aga, no? Ako si Efren Reyes, punong barangay sa Barangay Bayugo. An akon ba, sir, pakiana kay may-ada didi sa amon PWD siya, or sa akon bata. Kuan na siya, 19 years old, pero diri siya rehistrado nga, kuan, di pa siya rehistrado sa pagboto, human na nakabutang sa rules naton nga must be a registered voters. Diri pa aprobado ito. Kuan pala, proposal pala ni ordinansa. Sanglit, aton harampangan kun an, harampangan naton kun an PWD nga diri rehistrado, pero nauwi dinhi sa Calbayog, kun pwede ba? Diri rehistrado nga botante. Kun pwede ba nga makarawat? Harampangan pa ini. Sige. Sige. Salamat. Butang na. Good morning po. My question is regarding section 3 of the ordinance. And A states that one must be a registered voter in Calbayog to avail the benefits. Ako, pakiana ko is, what if resident o ano sa PWD pero registered voter siya sa iba nga province or municipality? Sige, ito nga imo issue, we will include that sa deliberation. Didto la ipa-record didto. Sige. Maupay nga aga po. So, I would like to take this opportunity siguro magpasalamat. Mayor Mon, thank you sa pagtugot, pagkadto sa CSWDO sa Barangay San Isidro last 23 to 25. Thank you sa iyo pagtapod sa amon. And of course, I would like also to thank sa team ni Sir Donato Albelda, nga ini nga mga usahan namon nga na-organize sa San Isidro and PWD. And not only PWD, ngatanan nga mga sector amon gin-organize last week. So yun na, very rare na concern. Since nga diri pa man tapos an kalsada sa San Isidro, identified namon, actually, I have 29 PWDs sa San Isidro. Nag-invite an Sir Lemuel last week na kung pwede may-ada siya representative na para at least mag-certify sa amon mga PWDs. Pero diri ko la gin-encourage sa amon mga PWD kumadi sa Calbayog para magpa-check sa doktor kun ano kay may-ada sira mga kapansanan pa. So, an akon la concern, may-ada ba mapakadto nga taga CS, City Health Office para ma-check kun sino gud, pero mag-determine kun ano gud an disability sa amon tawo. Ito la pala akong pakiana. Thank you, and good morning po. An imo concern is para iton sa kun maaprubaran na an ordinansa. An imo ito na imo concern. You will address that to the office of the city mayor. Sige, salamat. Thank you. Ano pa? Mga suggestion ka? Angay harpangan. Good morning po sa inyo lahat. Ako po ay barangay secretary sa Barangay Bantian. My question is, what if po kon an usa na family may-ada one, two, or three na PWD, tapos an makaka-avail po or ngatanan po sira or usa la? Ano to? What if po kon sa usa na pamilya, diri la usa an may PWD? Kon damo po sira, usa la po ba an makaka-avail? Bisan pira, basta PWD nga kwalipikado. Sige. Ibutang nila an issue, one family with several PWDs. Good morning po. Walter Jensico from Infinite Radio. This is a suggestion lang po. Since the issue is an iba ay, yakan pa ni Attorney Tibo, na an iba, katulad sa qualification sa national, nga guti nga pagkaharap ay PWD dayon. Suggestion ko po, what if kapag napasa na po ang ordinance na 'to, ay gumawa tayo ng ID or ID na pagkakakilanlan, local ID to recognize the PWD, aside po dun sa national ID nila. Thank you. Sige. Identification, a local identification card. Siguro, an PDAO may-ada sini program. Okay. Local PWD identification card. Sige. Ano iya napipinsaran? Kay basi pagharampak sa Sanggunian, pagpirma sa aton mayor, kon may-ada suggestion, natratar naton an ngatanan nga issue hiunong sa PWD. Pinsan? Good morning po. Regarding the ordinance, I mean, lately na-mention that if ever the PWD, especially those 0 to 59 years old, and those bedriddens na pwede an ira guardian, if ever, asya an mag-claim. So, specifically named na siya sa guardian sa PWD. If so ever, kami nga sa barangay, we will issue residency to those legal guardians kasi an aton kanina nga na-stated sa drafted nga ordinance nga if possible, PWDs will be registered voters of the barangay. So, kung diri man siya nakarehistro, kay especially to those bedriddens, if possible, adto na la nga mga legal guardians must be registered voters of the barangays. Sige, suggestion, i-record na 'to. Suggestion. Nano pa? Waray kita yana debate. Pamati la kami sini yana kay magdinebate kita ngani, tingali makulopan kita. Waray sa aton magdesisyon kon sin-o nagdaog sa aton debate. May-ada pa didto? Pakiana. Sige. Oh, diri pakiana. Suggestion. Diya ka na, Nay. Maupay nga aga sa tanan. Labi na sa amon talawron nga mayor, Monmon Oy, kaupod sa mga SP members, ngan mga kapitan, ngan an PWD nga adi yana. An akon la pakiana kon an iton nga Barangay Binaliw ngay-an, Mercy Andaya. An akon pakiana kon an iton nga nakimo na, kon makuan na ba ito sa PWD. Ngan adto nga usa liwat nga naligis an usa na tiil, pilay-pilay na, diri na gud siya makapakabuhi. An usa liwat, mga gihigtan na da sa iroy kay diri naman mo ka magdinagat naman sini sa karsada, maghuba. So, dahil ginhigtan na, di na nagkalakat. So, ito la akon pakiana kon pwede na ba iton sira. Mao la. Ikaw la aton tanay. May question pa? Attorney? Question. Maupay nga aga sa aton ngatanan, labi na sa aton pinalangga nga mayor, kaupod man an iya city councilor, ngan sa aton mga barangay captain. Karuyag ko la klarohon ini nga kuan, ini nga aton PWD. Iton nga an ini nga an makuri ba pagyakan kon PWD ba iton? Baga diri gud siya kuan nga san may diperensya ba an baga barhig an iya paglakat. Oh. Asya ito naon ginpaabot sa iyo, ma'am, kay may-ada didto sa amon, baga an siya nga makuri pagyakan kon kay an akon kasabot sa PWD, iton la nga mga PI nga sa kulang an mata, asya iton akon pagkita. Sanglit, ginkaklaro ko ini yana. Sa Barangay Cangumbaon po. Ako po ngay-an si Alberto Duquidok Jr. Mula ngan utal. Oo. Magyakan, diri gud nakapahayag sa niya nga karuyag sidngon. Karuyag ko liwat ipaabot kan Mayor adto nga naipausa kakulop nga may ginpirmahan ak nga mga dokumento parte iton san fisheries naton nga waray gud iton maabot sa barangay. Adto nga mga nakalista nga mga tawo. Waray iton ipaagi sa akon pagpaabot. Asya iton nga karuyag ko maklaro ba kon may-ada mga problema sa syudad nga sa barangay, kinahanglan ipaabot unta sa mga barangay captain. Kay asya man gud iton aton purpose, pagbulig san mga tawo. Ngan adto nga tulo, diri pa gud kuan, qualified san kuan, fisheries. Ikaw na lang siton bahala, Mayor, san kuan, basta napaabot ko iton sa imo. Asya la iton akon concern. Kon may-ada mga patawag, kinahanglan mapaabot kunta sa akon kay danay diri ak nahibaro, danay urhi na liwat. Asya iton akon ginkuanan kay para makabulig liwat sa mga problema sa syudad. Salamat. Maupay nga aga. Maupay nga aga, attorney. An akon la kuan, simba, ini, sa imo kanina pag-explicar, halimbawa, giyakatigo kon pira gud an membro sini nga ira kuan sa Pinaw. Ini kasi, siring ka, halimbawa sa Bungit, may kakayahan siya magduwa. An Buta, may kakayahan pa siya magduwa. Halimbawa, attorney, ito nga ginpansurat dida, kay komo membro na sila sa PDAO, diri kon ma-approvean nga ira, halimbawa, Bungit, ipakain naman ni sila, kay membro naman sila sa Bungit. Waray pwede. Ano yung panlantaw? Halimbawa man la, attorney, kon diri ma-approvean, ma-disapprove, kay komo makusog pa siya. Ikain pa man ini sila, kay usa man sini sila nga membro nila sa PDAO. Kon ako nimo pakianhan, kon ikakain, di ak maaram. Kon ada siya sa ira balay, di na siya sa ira balay. Attorney, yan ato man narampangan nga magkamay-ada ta sila mga 500. Diri to sila makatagamtam. Kon diri ma-approvean, pasensya, kay diri man makatagamtam. Kay nasiring an aton ordinansa didi nga adto nga kamansanan nga nakakabalaod sa mga buruhaton pareho sa pagbuhat sa normal nga tawo. So, kay kon ubuson ta na tanan, nasiring si Mayor, waray kita sadang nga kwarta para ihatag sini. Adto gud nga nagkikinahanglan. So, ito na naton baga pagpanday sa naton ordinansa. Sugad sa larang sa naton mayor. Sumala sa aton, ako na akong obserbasyon. Sa sini na nga ginpapasamwak na sa naton syudad nga may-ada na kita sin ordinansa, sin paghatag sin ayuda ngadto sa naton mga PWD. Baga, nakikita ko na din, nasisense ko na nga damo an mga PWD an masunggo ngadto sa opisina. Kay sa sini nga aton pinag-aralan yana, damo gud an sa amon la sa Tumanigis. Damo an amon mga PWD. Kapag kita ko la, mga di ko mga qualify sini aton nga mga yana. Halimbawa, ito nga mga siring kanina, kay sa kita sa an kadaan naton nga kuan, butangan hin luyo, automatic, PWD iton. Bungi, automatic, PWD iton. Tapos, ini nga bungol, pag gintatagan ito naton doon na sadto. Sa sini na nga atong ipabalakat, pag nakikita ko, kay, siyempre, maenganyar ko dinhi nga mga atong PWD, kay kwarta na ko dinhi nga mga gihatag sa atong gobyerno. So, sanglit, ang problema na sa inyo na ang barangay, ang pag-ino-ino, magbalanse na sa kung sino ko talaga ang ma-qualify na sini nga kinahanglan naton. Grabe nga sa problema sa iton kung sino. Kay, dinhi sa ordinansa, himuon ta kung sino, kung nano nga departamento an may-ada kapas pagdeterminar kung sino gud an PWD sa sulod sini nga ordinansa. Diri ito niyo problema. Ako nga lang nakikita-kita ka na doon, sir. Kung ba, pagdukdukon kamo sa inyo nga esplikaran na la kamo. Kung ano na nakabutang dida sa ordinansa, mao na aton sundon. Thank you. Maupay nga aga sa aton nga tanan, no? Sa aton minayuyo nga mayor ngan sa aton mga konsehales sa syudad. Ako ngay-an si Silverio Palima, kapitan sa Barangay San Joaquin. May-ada ak la pakiana, kon mapinta ta ba ini nga PWD, ini nga mga bedridden. Kay ada naman la iton san ira mga higdaan, diri naman iton sira makakliwa, mga pamilya naman la iton nga nag-aalaga. Kon pwede ba iton mahisulod ngadto sa PWD? Mao la iton an akon pakiana. Ay, may-ada ngani, ako sigurado ak nga an waray tiil, PWD. Iton nga bedridden, baga na iton an waray tiil. Kon sugad, sa pagpinsar ta na la, pagkita ko la, PWD iton. Good morning po. Ako pala si Romano Rosalado, President san PWD Amurao, at the same time, National Chairman san Tawgamami, ako sa Calbayog. May concern po la ako sa kuan. May-ada kasi sa amon sa barangay na niya sakit, baga, isusumpong ba? Sumpong siya. So, diri naton siya ipapatrabaho sa taganap, diri na ipapatravel sa harayo, kung harayo kay isusumpong siya san, sumpong san sakit san. Sige. Abot-abot na niya sakit, abot-abot. Opo, abot-abot. Epilepsy po. Epilepsy. So, epileptic. Ibutang nila an epileptic. Kung PWD na, base harapan. Sa yana, iton nga iyo mga gin-asoy, diri pa iton maawa an pinal. Kay maghaharampang pa dinhi an Sanggunian, tapos pirmahan pa an ordinansa san aton mayor. So, kon adto nga iyo mga gin-asoy dinhi, mga gin-suhestyon, angay ba ibutang ngan maaprubaran, makita man kamo sa ordinansa kon ano an sulod. So, good morning po. An pakiana ko, magkakamay-ada po ba kita monitoring san mga, ano, lista san mga PWD naton. What if kasi gumawas, ano, what if naupay, ano, han aton? Ngani, oo. Kon naupay, kinahanglan may-ada kita sistema san monitoring. Tapos, magkakaada kita sin sinisiring nga penalidad para sa aton nagpapaka-puro PWD. Kinahanglan mag-imponer kita sin penalidad, multa ngan kaprisuhan. Ngan para sa aton nga mga naupay na, normal na, kinahanglan magplastar sira sin notice, mag-report sira ngadi sa DSWDO o sa PDAO nga upay na sira, basi an ira pensyon nga 500 mahingadto na la sa iba nga nagkikinahanglan. Kay di naman nira kinahanglan. Kon baga diri sira mag-report, kinahanglan may penalidad nga multa o kaprisuhan. Aton hihimuon nga ordinansa. Maupay nga aga po. Ako an barangay captain sa Barangay Quezon. May dala unta kami, may dala unta kuan ko. Attorney, kon maaprubahan ngani kami ha iyo balaod, tagi kami copy kay para diri kami awayon sa barangay. Permanente. Alam mo naman, pag-abot balita sa barangay, kami an ginkukuan. Permanente ba niya? Basa sa ira kon sino an kwalipikado. Para di gid mag-iya nga mga pakiana. Sige. Salamat. Permanente ba niya? Pero may-ada kita, diri ko man ginsasabi, may-ada kita mga opisyales sa barangay nga tinatagan sa kopya sa ordinansa, ginbutang la sa unos, waray basahan. Tapos, adi na kami pagkariti-riti, waray man kami sa kopya, kay waray man magbasa. So, Maupay nga aga, labi na kan Mayor, sa ngatanan nga yana, may-ada la unta concern ba, what if kon kada barangay, kon pwede ba kadtuon an amon tagsa-tagsa nga barangay para sira magkuan, sino gud an priority nga makakakuha sini yana nga aton kuan. Kay kon kami la, ano, diri kami kay usan muna, may-ada na mga ID na ito sira sa PDAO. Tapos matatanggal sira. Usa nga kuraway sadto, ungay, libat, ungay. Sa yana, papakiana ko la kon pwede ba nga kami kadtuon na la sa barangay. Salamat, maupay nga aga sa aton ngatanan. Makakalaom kay sugad sa nahinabusan senior citizen. Ginsugad hiton an trabaho sa aton mayor. Ginkakadto kamo sa iyo barangay. An mga opisina sa syudad sa Calbayog, ginpapakadto sa aton mayor sa barangay. Basi manginano sini nga iyo problema. Sigurado ako, akon tuungay sa harapan nga an yana nga lista sa PDAO, i-revalidate. Ha? An yana nga lista sa PDAO, kinahanglan i-revalidate. Sugad san probisyon san ordinansa nga aprubaran. Kon sugad an listahan san PDAO, yana nga panahon, diri pa final. Kay waray pa gumuwas an ordinansa kon sino gud an kwalipikado. Paggawas san ordinansa, naaprubaran na, kinahanglan i-revalidate an lista san PDAO. Sugad san probisyon san ordinansa nga aprubaran. Sige. May-ada pa? Sige. Maupay nga aga, attorney. Mayor, maupay nga aga. Actually, gin-send na ini sa aton, sa mute na adi din na lingkod. Kay nung waray po kasi kita Mayor interpreter. So, na-request sila if kung pwede ang PDAO kuno office, may-ada gihapon sign language interpreter kay para mo manginano ko sa ila. Sign language. O, ang kamatuoran, ginre-require an local government sin interpreter. Sin interpreter. May-ada na siguro panginano na ito sa aton opisina sa aton mayor nga mga interpreter. So last two suggestions kay baga waray kami pundo para sa paningudto. Waray na? So, diri naman kami pwede imbitaron pagpaningudto kay waray pa ko nakarawat sa akong sweldo. Balitaan, kwentuhan, tsismisan, at updates. Dinhi la sa 13th Hour Avenue sa Radyo Pilipinas Calbayog. Oras naton, mga kasangkayan, 23 minutos na an naglabay sa alas 2 san kulop. So, aton nabatian an ginbuhat nga public hearing kanina nga aga, kasumpay san ginhihimo nira nga draft ordinance para san monthly allowance san aton mga PWDs, persons with disabilities. And maaram ba kamo, mga kasangkayan, ano, nga maiha na nga ginduduso an katungod san mga PWDs para san pantay nga serbisyo ug bulig tikang sa gobyerno. And yana tuig 2025, naghimo na pitad an LGU Calbayog para masiguro nga diri sira mahihibilin. Sanglit ginduduso an usa nga ordinansa nga maghatag sin 500 pesos nga binulan nga bulig pinansyal san kada bona fide nga PWDs dinhi sa syudad san Calbayog. Okay, so asya adto an kabug-osan san aton topiko, ano, para yana nga adlaw. Oras naton, 24 minutos na an naglabay sa alas 2 san kulop. Bueno, dida na nagtatapos an aton storya. Kita-kita naman kita buwas nga adlaw, Huwebes, July 31, last day. No, last day na san July. August na. Pasko na liwat. Ano aton pinakahuhulat nga mga selebrasyon. Sa ngaran san aton acting station manager, Hinaro Navilon, ako an iyo nakaupod, Charmaine Perito, nakaupod liwat naton sa master control, si Ramonette Perito, ngan sugad man si Joven Cardenas, ECT. Day 211 over 365 days. Happy Wednesday. News and current affairs. Top